สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ลูน่าและบิชแนลแล้วตอนนี้เราอยู่กันกับ Hogwarts Legacy EP ที่ 2 นะคะ ตอนนี้นะคะศาสตราจารย์อยากจะพบเราหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการนอนในห้องหอสลิธีรินในคืนแรกทีนี้ระบบแท็กกิ้งของเกมนี้มันดีจริงๆเราเกือบเดินลงแล้วไงล่ะโอเคเราจะไปเจออาจารย์กันนะคะโอ้ยมีน้ำตกเป็นของตัวเองแล้วหนึ่งความหรูหราหมาเห่านี้อุ้ยรูปเรือล่มในหนองทองจะไปไหนเสียอุ้ยนั่นรูปอะไรอ่ะคลาเคนเหรออุ้ยโอ้โหเป็นสัตว์ในตำนานนะคะอันนี้อะไรอ่ะเหมือนมังกรยักษ์คลาเคนรวมๆกันเป็นหนึ่งเดียวมีอะไรอีกโอ้คุณฉันตกใจหมดเลยฉันนึกว่าของจริงเป็นรูปนะคะสัตว์ในตำนานพวกแบบคลาเคนพวกแบบอะไรเนี่ยอ๋อมันเริ่มจากตรงนี้เรือจมใช่ไหมมันเริ่มจากตรงนี้ไปปุ๊บเรือจมมีตัวนั้นออกมากินจึ๊บอย่างนี้นี่เองโอเคอะเราออกไปข้างนอกดีกว่าโหยหมุนเหลือเกินห้องนั่งเล่นที่นี่Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. ฉันเชื่อว่าเธอจะต้องพร้อมสำหรับวันแรกในฮอกวอตส์นะคะ Well, you ฉัน are แบบว่า here. ไม่คิด Make ไม่ the ฝัน most of มาก่อนเลย it. You only have one first day at Hogwarts. เธอจะมีวันแรกในฮอกวอตส์ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละเพราะวันที่2ก็จะไม่เป็นวันแรกแล้วใช่ไหมล่ะอาจารย์มันก็คงมีวันเดียวนั่นแหละ Fall behind, especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs ตอนจบปี Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. ได้คะแนนนางอยากเป็นมือปราบมารใช่ไหมแต่ว่าต้องได้คะแนนปรุงยาแบบดีเลิศแต่ปรากฏว่านางได้คะแนนไม่ดีนะคะเหมือนมีผลต่อการที่จะเรียนในชั้นถัดไปด้วยนะไอ้พรสวพรสอะไรอย่างเงี้ย It is a wizard's field guide. อันนี้ก็คือเป็นคู่มือนะคะที่จะช่วยให้เราเรียนตามคนอื่นทันนะคะแล้วก็มีนู่นนี่นั่นให้เราแบบว่าไปตามหาดีจังเน็บใส่แล้วหายไปเลย Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. คำถามแน่นอนไปเดินไป This way. ขอเดินไปกับอาจารย์หนูขออนุญาตเปิดกันได้เปล่าเปิดไม่ได้ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a ปึ๊บ student. พอเราออกปุ๊บประตูหาย Using เลย the ไหม guide will also train you to be alert to your ไม่ surroundings. หายไหมอ๋อพอเราเดินใกล้มันก็กลับมาใหม่แล้วพอเราเดินไปประตูก็หายไป The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. โอ้โหเรายังไม่เคยเดินมาส่วนนี้ของปราสาทนะคะแง่ดีก็เพิ่งมาถึงเอาล่ะ Do keep up. ใช่ไหมนี่คือตัวนั้นที่เราเห็นในรูป Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Revelio. อ๋อเราก็จะมาเจอฟิลไกด์1 อันนะคะคิปปี้สเตจูโอเคเราก็จะดูเลเวลตัวเองตรงนี้ได้นะชาเลนจ์โอเคฟิลไกด์เพจโอเคClever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. โอ้พอเราเดินมาใกล้ประตูก็เปิดให้เลยโอ้ Good timing.
แล้วก็ Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit ก็คือ quicker. อันนี้คือผง Your ฟลู field นะ guide contains a map of the castle. Open it ใช้ up ใน and การ find เดิน Central ทาง Hall. ของพ่อมดแม่มดนะคะ กดกดที่ธง And here we are. Quite the ตอน time นี้เรา saver. ก็ These stairs lead เซฟเว directly ลา to ไว้ได้เย Central อะมาก Hall. เลยนะ ที่จะเดินมาตรง You can get บันได almost โถงก anywhere ลาง in the นะคะ castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. เหมือนม้าสู้กับมนุษย์หมา That ป่า should be all for มี now. นางเงือกด้วย You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts วันนี้ classes ต้องเรียน today. คาถา And แล้ว I'd ก็ like to be ป้อง sure กัน you ตัว get จาก to สัตว์มืดวันนี้ Hogsmeade นะ as คะ soon as แล้ว possible ก็เธ to อก็จะ replace ได้ the ไป supplies ฮอ you ก lost มี on the ด way เร็ here. วเท่าที่เธอจะไปได้ ไม่ถามอะไรแล้วกัน Thank you, ขอบคุณ Professor ค่ะ Weasley. อาจาร A ย์ lot to absorb on your first day, and you have วัน much to แรก learn. นะก็เรียนเย Happily, อะ your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to เรา speed อา in จา no รย์ก็จะ time. ให้ Judging by เหมื your อน adept use of Revelio เพิ่ม earlier, มาจากที่เรียน I'd say เนาะ Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than อา a จารย์ search แอ for บถาม belongings and ว่า an เกิดอะไร extended trip ขึ้น up to ระ the หว่างเรา castle. ซึ่งเมื่อกี้เราสัญญากับอาจารย์ไว้เนาะเราก็เลยบอกไปว่า I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. นั่นน่าจะทั้งหมดที่อาจารย์เล่าที่ฟังแล้ว Almost ค่ะ precisely what Professor Fig said. เหมือนที่อาจารย์ฟิกพูดเลย Speak of the devil, พูดถึง Professor ปีศาจ Fig. ปีศาจก็มา Your อาจาร ears ย์ must ฟิก have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. ก็เธ I อ wouldn't ก็ say เลือก I ทาง chose ที่ the จะ dragon's ผ่านไป path, เจอมัง Professor. กรนะฉัน Rather ไม่ได้เลือก unfortunately, ทาง it อา would จา seem ร that ย์ it chose us. เหมือน Very ความ well. โชคร้ายมันเลือก Enough เรา chit มาก chat. กว่า I need to get to class myself. จ้าดีแล้ว Might จ้า I rely พอ on you, และไม่ต้อง Professor คุย Fig, กัน to แล้ว explain the ใช่ details of the field guide's map? อาจารย์ฟิก Of course. จะบอก Thank เธอเกี่ยวกับดีเทลฟิลไกด์นะ ได้เลย Good ข luck อบคุณ today. ครับโชค And ดี remember สำหรับ to วันนี้ use และ your จำเอาไว้ field ว่า guide. It will be ใช้ฟิลไกด์ invaluable ของ to เธ you. อ And ให้เป็นประโยชน์ invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. มันจะ Come อัป and เดต find โปร me เก in ร my สของเธอ classroom ด้วย after นะ you've จ๊ะ attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. เดี๋ยวพอเธอเริ่มเรียนได้2 วิชาแล้วก็ไปฮอกมีดไปซื้อของวันใหม่นะจะแทนของที่หายไปอย่างนี้ใช่ไหมดาวไป It's good to see you, Professor. ดีใจที่ And ได้ you. เจออาจารย์ I นะ was hoping ใช่ our paths เหมือ would น cross กัน today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but เดี๋ยวดู I'm ที่ fairly สุดอาจาร certain ย์ she แต่ว่า suspects we're not being entirely ไม่รู้ว่า forthcoming. เธอจะ Yes, well, Professor Weasley is a Yeah, brilliant man. and astute witch. It was เพราะอา right to จารย์ keep ศาส the ตราจารย์วิ details ล to ลี่ก็ดู yourself ฉ for ลาด now. อยู่นะคะไม่รู้ We ว่าอาจาร don't ย์ know เชื่อ where ที่เรา this บอกว่า path we've มัน embarked upon ไม่ will จริง lead. อาจารย์ไม่มีอะไร It น่า may กลัวหรอก require a นะ bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, เราต้อง Professor. เก็บรายละเอียดพวกนี้ไว้ระหว่างเรา Now, นะคะ as เพราะว่าอาจารย์ capable วิ as ส you ลีย์ are, อาจจะเอาไป I เล่า believe กับ the อาจารย์ ability ใหญ่ you ได้ด้วย possess นะเขาเป็น obliges ผู้ you ช่วย to ไง be ใช่ไหม well trained. ต้องคอยเล่าให้ Happily, แบบว่า you have the บิ๊กบอส benefit ฟัง of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. ไปค่ะ อาจารย์บอกว่าจะสอนวิธีการใช้ให้กด M Open Map
ปึ๊บแล้วเราก็เลือกห้องเรียนที่เราจะไปเรียนนะคะไปเราจะไปเรียนชามกันก่อนอึบโอเค The map is enchanted to help you find your way. This will be แผนที่จะ incredibly ช่วยเธ helpful. อนะ Thank you. Now, ยอด sounds เยี่ยม like ไปเลย you've quite a ค่ะ day อาจาร ahead, ย์สุด what ๆอา with จารย์ classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. ต้ I อง shall reach เพลิ out ด when เพลิ I น have กับร้าน more โอลิเวนเดอ information ร์นะ about คะ our นักทำไม้กาย mysterious สิทธิ์นะ locket. เขาบอกว่า For บ้าน now, เขาเนี่ยเป็นตระ focus กูล on your ที่ทำ classes ไม้ and กายสิท pay ธิ์มาตั้งแต่ attention. ก่อนคริสต More กา than ล your เลยนะคะ owls ก่อน may คริสต hinge กา on ล the เลย magic you are able to เป็น master กา within ร these ส่ง walls. มอบความรู้ไม้กายสิทธิ์วิทยาต่อกันนะคะให้กับเด็กๆในรุ่นถัดๆมา ซึ่งมิสเตอร์โอลิเวนเดอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นห้องเรียนผมไปทางไหนอยู่ข้างบนไปเรามีระบบนำทางอาจารย์เดินไปไหนอะทำไมอาจารย์ช้าจังอะอาจารย์เดินเร็วดิโอ้สวยจังไปค่ะวิ่งไปห้องเรียนเวทมนต์บึดจำบึดยังไม่ถึงอีกเลยไกลจังเลยซับซ้อนยิ่งกว่าทางด่วนHere, behind you. เฮ้ยข้างหลังเธอ There is น่ะ an open seat here. มันเป็นที่นั่งแบบเลือกนั่งที่ไหนก็ได้ Hello, ขอบ I คุ am ณ Nettie. สวัสดีชิน So เนต you ตี้ are the new เธอเป็น student. นักเรียนใหม่ใช่ไหม Have you met เธ Professor อ Ronan เจอ yet? อาจารย์โรนันมาก่อนไหมม Shall we เริ่มกันเลย begin? ไหม่ล่ะ Welcome to Year 5 of Charms. ยิน Now, ดีต้อ this น will be รับ a crucial year ปี in your 5เข้าสู่ education กา on ร the เรีย art น of charm work. ไร้ But คาถา I นะคะ am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? อาจารย์จะร้อง Now, เพลง everyone, เลยใช่ไหม please open ใส่ your ดนตรีให้ textbooks อาจารย์หน่ to อยไม่ page ใช่เลยนะ 517. และตอน But นี้ before we นะคะมี begin, ใคร can anyone here tell me บ the อกฉัน difference ได้บ้าง between ว่า the incantations มี of ความต่าง the กัน color อย่าง change ไรระหว่าง and การ growth เปลี่ยน charms? สีกับ Anyone? อะไรสัก Anyone? อย่างมีใครไหมI am afraid it is too late to ฉัน study คิดว่า now. มันช้าเกินไปที่จะมาเรียนตอนนี้ My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the อาจาร looks ย์ of อยาก it, ให้เราอ่าน you มา all ตั้งแต่ spent ก่ your อนเริ่ม holidays เข้าเรียนนะคะ practicing obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? อาจารย์ดูอารมณ์ดีนะ พูดไป It seems กิ๊บ that กับ we are กิ๊ in บยับ dire เลย need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. ไป Now let's put those ยืน textbooks กัน to ฝั่ง use ตรง as the ข้าม blunt นะคะ objects แล้ว you ก็ so ใช้ believe they are หนัง and สือ take turns summoning them out of one ส่ another's งให้เพื่อนนะคะ hands. Only take one book will turn be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ใช้หนังสือในการส่งรับให้กันนะ โอเค มีสเปลมาให้เราเรียนกดสเปซบาร์ไปเรียนเลย เย่เอ็กคิวอะฮะ Accio, นั่ that is not bad. นก็ไม่แย่เท่า You ไหร่ are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. ต้องฝึก Keep at it. ขยัน You might just rival Miss Good Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. อมไนก็เพิ่ง Well, มา as ถึ you ง all ที่ seem นี่ to เหมือ have น the กัน basics down, and it is an exceptionally lovely day, เพ I ราะ was ฉะนั้น thinking วันที่น่า we รัก might อะไร have แบบนี้ ourselves a เรา little จะไป excursion ข้างนอกเพื่อที่ outside จะ for ไป a สูด spot อา of กาศบ fresh ริสุทธิ์กัน air. ตามฉันมา After me.
I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? เทสฉากนะเทสการใช้เวทมนต์อาจารย์มีความสุขกับการทำSo why don't we have our newest student start us off? เอาละนักเรียนใหม่เริ่มก่อนเลยไหม Very simply, cast Accio on one of the spheres and relink. That's it! Now, very good! Splendid! สุดยอดไปเลยจ้า Very good! Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on ให้ up. นักเรียนใหม่ของเราได้เหมือนแบบว่าชาเลนจ์ขึ้นอีกสักนิดนึง You'll ได้ be ไห the ม blues just as before, and Miss Onai, you are ข playing องเธอเป็น red. สีน้ำเงิน Clear? และมิสโอนาย Yes, เป็น sir. สีแดง เข้าใจ ได้ค่ะอาจารย์ Be นัด sharp. ใส่ของผมสีน้ำเงินใช่ไหมครับจะล้ามนัดชอบงับ That is how it's done. Accio! น่าชิป50คะแนนชิป Watch this. ดูนี่นะจ๊ะเนตตี้บอกชนลูกเนตตี้ให้มันกิ้งไว้ข้างล่างเลยได้ปะ Phew. โบะเข้าให้ Well done. Let ยอ us ด see เยี่ยม this. เลยจ้าเนตตี้เธอจะดึงมาทำทางนี้ทำไมเนี่ย There we go. เอาละตอนนี้เนตตี้ขึ้นนำเราอยู่นะคะExcellent control there. 30เหรอ30เหรอจ๊ะไม่ปัดขึ้นซะหน่อยเลย Let us make this a bit more interesting, shall we? มาทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นอีกนิดนึงกันไหมล่ะ โอ้โห น่าสนใจจริงด้วย I think we are well Well, past Madam interesting John. at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. คุ You ยกัน will จ้า need โฟ it. กัสก่อนนะจ๊ะ This round เด็ก settles it all. Be ๆ sharp. เอาละเริ่มเลยจ้า Yes! เย้ Accio! โอ้ย20คะแนน Watch this. ดูนี่นะจ๊ะ ถ้าเนตตี้ชวนของเราจะได้คะแนนเพิ่มป่ะ เฮ้ยเนตตี้ได้40ป่ะ Phew. อย่าไปยอมเขาลูก เราต้องลากจังหวะนี้ยันนะ Happens to the best of us. Oh my goodness Here we go. เหมือนจะแพ้เลยอะ That is how it's done. อย่าบังเนตตี้อาจารย์ก็อย่าบังหนู Accio! 50ไหมจ๊ะ Very good. ไงล่ะ Very good, both of you. เก่ Well ง done. มากจ้าทั้งคู่ เก่งมาก Class is dismissed. Gather your things on the way out.
Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. มันน่าจะไม่ง่ายสำหรับ to เธอ become proficient with ฉัน Aki. เนี่ยต้องใช้ Took เป็นอา weeks คิ for me เพื่อ to ที่ get จะ anything right when I transferred here. ฝึก It gets AKO easier. แถ I มยัง promise. ใช้เป็นสัปดาห์ที่จะทำให้มันแบบข That's อบ good คุ to ณนะ hear. ที่เข้าใจ It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt ฉัน when I first จำได้ arrived. นะวันแร I กที่มา transferred ถึ here ง from ฉัน Wagadu just แล before ก my เปลี่ยน fourth มาจาก year. อูกันดา My นะ mother received an offer อู to กัน teach อูกัน divination ดู here. Before I knew it, ก่อน we had ที่ฉัน left จะ Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. ฉันย้ายมานะคะย้ายมา Is แล้วที่ Wagadu อู much กันดา bigger than นี่โรงเรี Hogwarts? ยนใหญ่ไหม Wagadu School of Magic ใช่ is the มัน largest ค่อนข้าง wizarding ใหญ่ school in นะ the แล้วก็ world. ใหญ่ก So ว่า yes, ฮอกวอตส์อีก bigger than Hogwarts. But it โอ้ never ย seemed ฮอกวอตส์เดิน intimidating กัน or ยังไงไม่ให้ลง overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a เป็น castle ยัง like ไงนะอู Hogwarts? คาดู It เนี่ย addresses mountains of มั the นเป็น moon. It ภู is not เขา so แห่ง much a พระจันท castle ร์ as a beautiful มัน edifice เรียก carved ว่า out of the มี mountainside. ปราสาท I นะคะ remember the first time I saw it. แล้วก็ฉัน The จำ mist ได้ was เล so ย thick ครั้งแรกที่ I ฉัน could เห็น hardly เนี่ย make มัน out มี anything at all. เมฆหมอก And นะ then it just ฉันคิดว่า materialized มันแบบ before ว่า me. This ลอยอยู่กลาง enormous อากาศ school อย่างนี้เลยนะ that seemed to be floating in โอ้โห midair. มันน่าต้องสวยมากจริงๆนะเราใช้เวท This มนต์ may เหมือน seem กัน an ไหม odd อ่ะ question, but is magic the same there as it is here? Mostly, เกือ yes. บนะ But I did have to learn how to use แต่ a ว่า wand when I arrived here. ฉัน Hardly ต้องมา anyone at เรียนการ Wagadu ใช้ uses one. ไม้แกสิทธิ์นะ You can Kini castอะไร spells เงี้ย without a ป wand. กติเขา Oh, yes. I find wandless ลาย magic เว to ท be โดยไม่ much ใช้ more ไม้แก instinctive. สิทธิ์ได้ Not ด้วย to เหรอ mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. ขอบคุณ It's นะที่ nice เล่า to ให้ learn ฟัง about another about wizarding school. โรง Thank เรียน you for อื่น asking. เนี่ย I do miss Wagadu, ฉันยัง but คิด I am ถึง glad to be here at Hogwarts. อูกาดูอยู่เลย I think Professor Ronan wants to talk to you. ฉันว่าโปรเฟ Better ส not เซอร์ keep โร him นั้นน่าจะ waiting. อยากคุยกับเธอนะ Until อย่า next ปล่อย time. นางรอนาน จนกว่าจะคุยกันครั้งหน้า Of course, you ไป can ค่ะ use ไป A หาอา word, จารย์โรนัน if กั you น would. ค่ะ You If wanted you're to so speak with me, inclined. Professor? อยากคุยกับ I หนู did. เหรอคะอาจารย์ I ใช่ trust your first นี่ charms มันคือ lesson lived การ up to เรียน expectation. แร Well, ก an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was ได้เรียน expecting, นอก sir. สถาน What ที่ charm ด้ is วย there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Miss- Take it in stride. One often นัท gains the นัต most ตี้ from เป็ the นนักเรียน battles ที่ one มี has พรสวรร lost. ค์นะคะ Of course, Professor. อาจารย์ช It ม was a challenging match. Miss Onai Mình is bên- always a fierce competitor, การ though I sense that she is a bit สู้ที่ distracted of late. ชาลิน่านะ Now, ทีนี้ Professor ศาสตรา Weasley จารย์ has วิสลี asked ย์บ that อก your ว่าให้ professors อา give you จารย์เนี่ย instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me อย่างอื่น soon นอกจากการ regarding a เรียน special ใช่ไหม assignment that I am ฉันจะ preparing แอด for ไซ you. น์อย่างอื่นให้เธอนะคะ โอเคสำหรับคาบเรียนที่1นั้น ก็ยอดเยี่ยมไปเลยเรามาดูว่ามีอะไรนี่ได้ยินเสียงอะไรกุ้งกิ้งบนนั้นอ๋อมีอยู่ในห้องอาจารย์เราต้องไปปลดล็อกใช่ไหมโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะขอลากันไปตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็อยากจะมาเริ่มเรียนบทเรียนถัดมาในวันพรุ่งนี้กัน แล้วเราก็จะมาดูว่าจะมีอะไรที่เราตื่นเต้นหรือว่ามีอะไรที่มันติดมาจากหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์บ้างนะคะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยมีอะไรก็สามารถคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะแล้วเดี๋ยวพอเราอ่านคอมเมนต์แล้วเราจะเอามาตอบคำถามนะคะใน EP ถัดไปนั่นเองโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ